En las leyendas de los pueblos indígenas de Alaska, el Urayuli es una criatura misteriosa que habita en los bosques y montañas del suroeste del estado, descrito como un ser enorme y cubierto de pelo oscuro con brazos largos que llegan hasta sus pies y ojos brillantes llenos de tristeza. El Urayuli es considerado el espíritu de los niños que se pierden en la naturaleza. Según la tradición, estos niños, en lugar de morir, se transforman en estas criaturas solitarias que vagan por la noche emitiendo gritos melancólicos. A diferencia de otros monstruos del folclore, el Urayuli no es necesariamente malvado, pero su presencia es temida y respetada por los nativos. Su historia sirve como advertencia para que los niños no se alejen demasiado y como un recordatorio del poder y misterio de la naturaleza salvaje de Alaska.